Кэлэр сыл оҕус сыла. Саха омукка оҕус, эрэллээх көлө, баай-дуол бэлиэтэ. Онон бука бары үүнэр сылга оҕус курдук сайдыччы айаннаан тиийиэхтээх сирбитигэр тиийиэҕиҥ, сыалбытын-сорукпутун ситиэҕиҥ. Күндү доҕоттор, Саҥа дьыл түүнүн хайдах аһараҕын даҕаны үүнэр сылгын эмиэ оннук атаараҕын диэн норуот муудараһа мээнэҕэ эппэт. Саҥа дьылы көрсөөрү сылы, сылы быһа сүүрэн-көтөн, үлэбитин чөмчөтөн, бу алыптаах киэһэ салаллан кэлбитин үөрүүнэн-көтүүнэн көрсүөҕүҥ. Кыһалҕа кырата, үөрүү үскэнэ барыбытыгар тосхойдун. Саҥа!